Villalba, concejal municipal de Guillapé. Mbo'ehára tembikuaajára David Galeano Olivera, omotenondéva Instituto de Educación Superior, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Paraguay retãpy rehe ha ambuévape. Magíster Ramona Villanueva, supervisora pedagógica. Mbo'ehára tembikuaajára Sabina Núñez de Galeano. Mbo'ehára tembikuaajára Neri Fátima Benítez, motenondehára regional Yvyku'i. Avy'aitemi ko árape tembikuaajára rejuhaguére ore moirũ avei ore ore mbo'esyry mohu'ãpe. Aguyje. Ha'e oĩva'ekue avei como directora del Ateneo Regional Mbujape ha upéi che ajuva'ekue apyta. Mbo'ehára tembikuaajára Mónica González de Barros, mbo'erekokuaahára Edgar David Galeano, mbo'erekokuaahára Fátima Fernández. Invitados especiales, licenciado Miguel Barrios, licenciada Acela Álvarez, primera promoción de licenciados del Ateneo Bullapeu. Licenciada Mercedes Vareiro, directora de la Escuela número 361 Juan B. Filártiga. Profesor Oscar da Silva y señora. Temimbo'ekuéra omohu'ãva imbo'epy. Señor Solano Melgarejo y señora. Sy ha tuvakuéra ha mayma ñande atýva ko árape. Vy'a ijojaha'ỹva ojapyhy che ñe'ãre ñande atýre ko árape ñamomorãvo guarani mbo'esyry ñemohu'ã. Jagueromandu'a promoción 2025 sesquicentenario de la Epopeya Nacional 1864-1870. Escolástica Barrios Vigil, homenaje al centenario de la Guarani. Mayma temimbo'ekuéra pemohu'ãva ko árape. Aníkena penekane'õ, pemosarambi ha pembopypy'uve hag̃ua kuaapy, kuaapy guarani ñe'ẽ rehegua, ikatu hag̃uáicha ojehayhuve ára ha ára ñane ñe'ẽ. Ndaikatuvéima ja'e ndajaguerekoiha aranduka. Ndajatopáiramo marandu ikatu jajepovyvy, jajeporeka ñandutivevépe, ha upéichante avei heta mba'épe jatopáta guarani ñe'ẽsãmyjo. Avy'a ha che aguara ahecha ha ahendu heta tembiapo porã ohesa'ỹijo temimbo'ekuéra. Umíva apytépe ikatu ha'e mokuapýi ha'éva ñembosarái ikatúva ojepuru mitã ha mitãrusu ombopypykuve hag̃ua kuaapy. Upéicha avei mombe'urã ijojaha'ỹva ijehaípe ohejáva marandurã tekohápe, tekovépe ha tembiapo oñehesa'ỹijo hag̃ua. Avei táva, tava'i, tupão ha mbo'ehao rembiasa. Ko'ã mba'e jahapykuehóva'ekue jaguerahava'erã ára ha ára yvate yvateve. Avei amohu'ãvo che ñe'ẽsyry ame'ẽse che aguyje taite tembikuaajára David Galeano araka'eve naikane'õi rehe ou hag̃ua Mbujapeýpe. Aguyje mbo'ehára David, upéichante avei mbo'ehára Sabina ha mbo'ehára Edgar. Ha mayma peiméva guive ko'ápe, avy'aitemi peju rehe oremoirũ romohu'ãnguévo ore mbo'epy. Aguyje.